Vivat, võta, haara, mine! Kappa nüüd, kappa, kappa, kappa! Läks! Kiire! Assa, kus sa? Valmis! Vaatama! Mis? Mis hetki soob? Viva! Viva! Ja seda korda oli tubli allinna võistleja! Ega midagi! Vivat! Mis sa oskad öelda? Seal ta on! Puhas võitja, mina annan sulle auhinna. Nii, sellega peaks olema ka meie suurturniir lõpule määratud. Ja mis tulemusega, sest algab nüüd pärgamine? Nüüd algab pärgamine! Evan Liivi paneb taas välja vahe! Lisaks sellele, et sa saad märja.